ndai. Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda, Ia enggo keke. Haleluya, Kristus enggo keke. Yesus enggo naluken kematen, Ia enggo keke. Haleluya, Kristus enggo keke. Meriah ukurta ras ersuraklah, Kristus enggo keke. Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 270, ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Pujin nandangi kuasa Dibata. Yesus Kristus enggo naluken si ibiarken manusia, e me kematen. Mbelin kal pemere Dibata man manusia, sebab enggo iberekenNa kai si la ngasup manusia erbahansa. Ipuji kami Kam, Tuhan, sabap enggo ibereNdu kegeluhen si mbaru man kami, e me kegeluhen si la kami ngasup ngelitkensa man kami. Kekeken Yesus e me jaminen maka kalak si tek pe ipekeke me pagi i bas si mate nari, jenari nggeluh rasa lalap i bas Kristus. Ikataken kami bujur, Tuhan, enggo iberekenNdu jaminen maka aku pe pagi keke i bas kematen nari. Kekeken Yesus erbahan kita jadi manusia si mbaru, si lanai ikuasai dosa. Kegeluhen si mbaru e me kegeluhen si naksiken maka kegeluhen Kristus enggo lit i bas kita. E maka sipujilah Tuhan i bas keleng ateNa arah ende-endenta nomor 438, ayat 1, 2 ras si peteluken. Dibata. Kesandu lebuh lalap i bas dalan gelap. Makai kita mambat je kam lalap lebe. La kami si enggo kote seh ku Surga pe. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Masmur 118, ayat 15 seh 18. Masmur 118 ayat 15 seh 18, si ogeken secara antiponal. Ayat 15 ibacaken kami si diberu, ayat 16 si dilaki, 17 kari si diberu, 18 si dilaki. Masmur 118, judul perikopna Pertoton Pengataken Bujur Erkiteken Kemenangen. Ibenai kami arah si diberu, telu, dua, sada. Begiken sora kemenangen i bas kemah bangsa Dibata nari. Kuasa Tuhan ergegeh i bas peperangen. Kuasa Tuhan erbahanca kita menang. Kuasa Tuhan ergegeh i bas peperangen. La aku mate, tapi nggeluh, jenari kumomoken kai si enggo ilakoken Tuhan. Tuhu mberat aku iukum Tuhan, tapi la ipelepasNa mate. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si kelengi Tuhan, sope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto mindo gegeh man Tuhan. Toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami, si kundul i bas Kinirajan Surga si mulia, si enggo keke i bas si mate nari guna keselamaten kami manusia si tek man baNdu. Isehken kami tetap pengataken bujur kami, Tuhan, sebab tetap itemaniNdu kegeluhen kami, ras ibereNdu pe kesempaten man kami guna banci erkebaktin i bas Paskah si peduaken enda i tengah-tengah gereja, Tuhan. Ate pe kami pe tetap, Tuhan, erlajar kerna KataNdu arah Pustaka Si Badia si jadi perenungen kami i bas kami erkebaktin berngi si sendah. Kam, Tuhan, si ngerana man kami kerinana arah kemahenNdu. Kam si ngurapi, Tuhan, anakNdu, gelah banci pe isi pusuh Tuhan ibelasken dingen ipeseh man kami kerina perpulungenNdu. Kuasa Kesah Si Badialah si ngkuasai pusuh perukuren kami i bas kami ngaloken Kata Dibata. Enda kami, Tuhan, iendesken kami waktu ras kesempaten si iberekenNdu man kami enda tetap i bas pemasu-masuNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi nats renungenta i bas kebaktin Paskah si peduaken wari Senin enda, ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 3 seh ku ayat si pelimaken. Ogenta si jadi renungen khotbah man banta i bas berngi enda, ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 3 seh ku ayat 5, iogeken kami arah mimbar enda nari, mari perpulungen radu ras kita ngikutisa. 1 Petrus 1 ayat 3 seh 5 alu batang belinna pengarapen si nggeluh. Sikatakenlah bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken perkuah ateNa si mbelin, iberekenNa man banta kegeluhen si mbaru, alu mpekeke Jesus Kristus i bas si mate nari. Si enda mereken pengarapen si nggeluh man banta. Erkiteken si enda me maka siarapken pasu-pasu si mbelin jadi sikerajangenta, si isikapken Dibata man anak-anakNa. Pasu-pasu si man bandu e ibuniken Dibata i Surga, i ja pasu-pasu e la banci ceda, macik, ntah pe luntur. Pasu-pasu e man bandu, e me kam si arah kiniteken ikawali kuasa Dibata guna keselamaten si enggo sikap guna ipetangkas Dibata i bas paksa pendungi pagi. Sibarem pengogenta bagin si peduaken i bas renungenta berngi si peduaken kita ngelakoken kebaktin Paskah. Shalom nin kami man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Iya. Selamat Paskah nin kami lebe man banta kerina. Iya. Iya, sikataken bujur man Tuhan, erkiteken kita pe ngaloken kemenangen si isehken Tuhan Yesus Kristus arah kekekenNa i bas si mate nari. E maka, adi siinget pe kai nina bas 1 Korinti 15 ayat 17, tanpa kebangkitan, iman kita sia-sia. Erbih pe akap kami enda enggo ipersingeti pendetata i bas khotbah Paskah, Minggu Paskah kita si rebih. Tole pe arah berngi si peduaken atau pe wari si peduaken Paskah enda, kata Tuhan ipeseh man banta guna tetap jadi pergegeh i bas kita erpengarapen, memiliki pengharapan yang teguh hanya kepada Tuhan. Tema si ibereken man banta i bas berngi enda e me kinikeken Jesus mereken kegeluhen si mbaru. Ras akap kami arah tema enda pe jadi sada persinget man banta, maka arah kekeken Jesus e berdampak min ku bas kegeluhenta. Mari sipernehen, mari siorati kerna Kata Dibata arah kitab 1 Petrus ndai, surat Petrus si pemena enda. Sibenaken lebe arah invokasionta ndai, Johanes 11 ayat 26. Maka itulisken ndai bas invokasionta nina, "Kalak si nggeluh dingen tek man bangKu ndigan pe la mate. Tek kam katangKu e?" Ada kalimat bertanya di situ. Ada kalimat pertanyaan yang disampaikan oleh Yesus kepada Marta situhuna. I bas situasi i ja Marta kebenen, ya, artina turangna Lasarus mate. E maka, ilebuhna Jesus gelahna banci min Lasarus enda banci ipekeke mulihi. E maka arah kai si turiken arah invokasionta enda ndai pe, peristiwa kerna turi-turin kematen Lasarus ipekeke Tuhan mulihi, je pe teridah kuasa Tuhan nandangi kematen. Ras lebih dahsyat ka, arah kekekenNa sendiri enda pe merupakan sada jaminen man kita pagin ka ipekeke i bas akhir zaman, nina bas pendungi, nina ndai bas kitab Petrus, ya. Ras akap kami pe enda jadi sebuah pertanyaan yang mungkin posisi kita menjadi Marta pada saat ini, tek nge kita, bage kira-kira. Tek nge kita gundari bahwa Yesus tuhu-tuhu erkuasa nandangi kematen. E maka, adi si nen i bas nats khotbahta, i bas 1 Petrus 1 ayat 3 seh ku ayat si pelimaken ndai, i jenda lit i bas teruh pengarapen si nggeluh, judul perikopna Pengarapen si Nggeluh. Adi sioge bas bahasa Indonesia, judul perikopna Pengharapan Iman dan Kasih. Surat Rasul Petrus si pemena enda ipeseh Rasul Petrus man kalak pendatang si tersebar i propinsi-propinsi Asia Kecil si lit i bas pemerintahan Romawi. Banci kataken surat si itulis Petrus enda pe situhuna guna mpegegehi, guna mpetetap kiniteken kalak si enggo tek man Yesus Kristus paksa si e, ras anak-anak Dibata si enggo ipilih Tuhan jadi sikerajangenNa, gelah banci tetap paguh kinitekenna sekalipun menghadapi berbagai macam ancaman, menghadapi berbagai penderitaan, menghadapi berbagai macam kiniseran erkiteken kinitekenna man Tuhan. Sebab surat Petrus enda erkiteken enda ipeseh man kalak si enggo tek man Kristus sangana pemerintahen Roma, enda adi sioge pe bas latar belakang atau pe sejarahna, pada saat e kondisi kalak si tek pe labo aman bage kira-kira. Kegeluhenna terancam. E maka ipegegehi kerina perpulungen e oleh Petrus, segelah ula nai ia monce i bas kiniteken si enggo iakukenna ia sebagai anak-anak Dibata. Sioge ndai bas ayat si peteluken, je ituriken Rasul Petrus maka kekeken Jesus e, arah kekeken Jesus e, patut kita ngataken bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, nina. Engkai maka iajuk Rasul Petrus kap nduki ngataken bujur man Dibata arah kekekenna, arah kekeken Jesus Kristus, patut kita ngataken bujur man Dibata. Si pemena, arah kitab ayat si peteluken enda ndai, engkai maka kita patut ngataken bujur man Dibata arah kekeken Jesus? Si pertama, erkiteken perkuah atena si mbelin, nina. Erkiteken perkuah ate Dibata si mbelin man banta, maka kita patut ngataken bujur man baNa. Adi siterjemahken bahasa Indonesia mungkin secara langsung, oleh karena kasih karunia Allah yang besar, maka kita mengucap syukur kepada Tuhan. Mungkin adi kalimat si ngataken kasih karunia Allah yang besar atau pe mbelin perkuah ate Dibata, enda merupakan sebuah kalimat yang barangkali biasa kita dengar, biasa kita ucapkan, biasa disampaikan bage ia, ya. Sebentar-sebentar mungkin kita bisa mengatakan, "Mbelin kal keleng ate Dibata man banta," nina. Nah, cuma si jadi penungkunen tapi jadi perenungen man banta, seh ja nge enda kita memaknai kasih karunia Allah yang besar itu dalam hidup kita. Uga kita memaknai kerna perkuah ate Dibata si mbelin e i bas geluhta. Apakah hanya ketika kita lepas dari pergumulan, atau apakah ketika kita berada pada posisi hidup yang aman-aman saja, atau pe ntahsa kondisi kesehatan kita yang stabil, atau pe pendahinta la lit persoalen, ntah pe perekonomianta barangkali la lit masalah, anak-anakta pe nggeluh bagi si ngena ateta, bagi sura-surata, apakah terjeng je ngenca sikataken bahwa luar biasa kasih karunia Allah bas geluhta? Lalu ketika datang pergumulan, ketika reh persoalan, ngasup denga nge kita ngatakensa, kasih Allah luar biasa bas geluhta? Iya, adi ngenehen soal kasih Allah yang luar biasa, payo nge enggo sitandai bahwa memang Allah itu adalah memiliki kasih yang luar biasa. Mungkin banci si, apa ya, sibandingken adi sioge kitab Perjanjian Lama yang mengulas atau pe menuliskan tentang Allah Bapa di dalam Perjanjian Lama, akap kami ntah melala nge je sijumpai karena Allah yang penuh dengan murka, penuh dengan amarah. Bahkan piga-piga nats banci sioge bas Pustaka Si Badia bas Perjanjian Lama, bahwa kadang Allah itu juga mau memusnahkan bangsa Israel, bangsa pilihenNa. Erkiteken kai? Tentu ada sebab, ma bage. Lalu ketika kita membaca di Perjanjian Baru, di kitab Perjanjian Baru, kita menemukan Allah yang penuh belas kasih, Allah yang penuh dengan kasih. Lalu apakah berbeda Allah yang kita temukan dalam bacaan di Perjanjian Lama dengan Allah yang kita temukan di dalam kitab Perjanjian Baru? Tidak ada perbedaan. Allah yang sama. Allah yang kita baca di dalam kitab Perjanjian Baru, ras Dibata si jumpai i bas Perjanjian Lama, ya, enda Allah si seri, Allah yang sama bage ia. Bas kitab Perjanjian Lama pe situhuna melala ituriken kerna keleng ate Dibata si mbelin nandangi kalak Israel. Salah sada banci ituriken kami jenda i bas Keluaran 34 ayat 6 seh 7, itulisken i je, "Kenca bage, mentas Tuhan arah lebe Musa, janahna erlebuh nina, 'Aku kap Tuhan, Aku kap Dibata si dem alu lias ate ras perkuah ate. Aku la sukah merawa, janah Kucidahken keleng ateKu si mbelin ras kesetianKu si tetap. Kusehken padanKu man meribu-ribu kesusuren, janah Kualemi kejahaten ras dosa, tapi la banci la Kuukum anak ras kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken dosa orang tuana.'" Nah, latar belakang kitab Keluaran enda e me ketika Musa naik ke Gunung Sinai, ketika Tuhan menyuruh Musa naik ke Gunung Sinai, e maka kalak Israel nimai i teruh, tapi erkiteken la lit kesabaren i bas ia, jungut-jungut ia kerina, ianggapna bahwa kai si enggo ipadanken Tuhan enda lanai ibereken Tuhan man bana, e maka ibahanna patung emas guna jadi sembah-sembahenna. E merbahanca Tuhan merawa, nina, "Nusur kam to Musa, nen kerina bangsandu ndai, Kukernepken ateKu kerina," nina. Tapi alu mengesnges, alu meteruk ukur, mindo Musa man Dibata gelahna ula sempat ilakoken Tuhan bagi kai si enggo ibelaskenNa. E maka ikataken Tuhan bas kitab Keluaran si ogeken kami ndai, Tuhan kembali memiliki hati yang berbelas kasih kepada orang-orang yang mau datang kepada-Nya. Bage ia. Iya. Langa adina gelarna pe kapndu Tuhan, pasti Dia punya hak penuh, ya. Pasti Dia punya hak penuh untuk menghancurkan semua bangsa Israel. Barangkali kita pe mungkin, adi memang Tuhan e tidak punya belas kasih, la Ia erkeleng ate, mungkin kita pe banci lanai bo lit bas kegeluhenta bagi kai si alami si gundari enda. Refleksi kita ku kegeluhenta sekalak-sekalak, adi siukurken kerna uga kegeluhenta sekalak-sekalak, enggo me bagi kai si isuraken Tuhan kal silakoken bas kegeluhenta enda. Adi bangsa Israel, bas Perjanjian Lama, adi sioge pe dekam, jungut-jungut saja pe kalak Israel enda merawa Dibata. Jungut-jungut lah, kurang inemenlah, kurang panganlah, e pe situhuna merawa Dibata erkiteken jungut-jungut. Jadi kak ndu gundari melala kita jungut-jungut, reh rawa Dibata, ku ja nari kita lawes. Enda kap kami salah sada si nuduhken betapa luar biasanya uga belinna keleng ate Tuhan nandangi anak-anak si enggo ipilihNa nina ndai bas ogenta, sabap Ia milih kita jadi anak-anakNa. Berikutna, perpulungen si kelengi Tuhan, kai si jadi alasen si ipeseh Petrus man banta maka kita patut ngataken bujur man Tuhan, sebab iberekenNa kegeluhen si mbaru man banta. Arah kekeken Yesus e iberekenNa kegeluhen si mbaru man banta. Kap kami si perlu sigarisbawahi i jenda kata iberekenNa. Artina, kegeluhen si mbaru, adi bas bahasa Indonesia itulisken dilahirkan kembali, nina. Kegeluhen si mbaru ntah pe dilahirkan kembali enda pelin-pelin kepeken pemere Dibata. La lit je usahanta, la lit gegehta, la lit kai pe banci silakoken ketika Tuhan memberikan kehidupan yang baru man kita sekalak-sekalak si tek man baNa. Sekuat apapun usaha kita untuk mendapatkan kasih anugerah Tuhan itu tidak akan pernah memadai. Sebab pelin-pelin e pemere bage, maka iberekenNa nina ndai Rasul Petrus, sebab iberekenNa kegeluhen si mbaru man banta. Iya. Adi si oge sebagai pembanding kitab Jesaya 64 ayat 6, "Kerina kami kalak perdosa, kiniulin kami pe melket nge kerina. Kami melus desken bulung-bulung si nartar. Dosa kami ngkabangken kami desken angin meter," nina. Jesaya pe menyaksiken, ya, bicara mehuli pe bahan kami, kiniulin pe bahan kami, kepeken e melket kerina, nina. E maka, labo banci, labo arah usahanta kita banci ngaloken kegeluhen si mbaru i bas Dibata nari. E kerina bagi pengakun Petrus ndai bas suratna pe, pelin-pelin adalah ibereken Dibata, pemere Dibata. Ya, jadi mungkin banci si, labo seri kal, tapi pemikiran kami mungkin banci si analogiken soal pemere la lit usahata enda ndai bagi bayi si baru tubuh, bagi anak si bas bertin si tubuh atena ku doni enda, mungkin kita Moria banci gejap-gejapkenca, e kerina adalah karena gegeh Moria, karena usaha nande si mengandung ndai nge maka bayi e banci keluar bas bertinna nari. Labo kuakap lit usaha bayi bas nari yang pedarat bana, tapi e pelin-pelin adalah usaha nande si mengandung bayi enda ndai. Maka tubuh alu sehat ras sempurna. Nin kami ndai pe mungkin labo banci peseri kal, tapi kira-kira bagem ia pemere Dibata ndai kerna kegeluhen si mbaru ndai. Kita bisa hidup baru karena dari Tuhan datangnya bage ia. Bagi bayi ndai pe, ia banci nggeluh, nggeluhken si mbaru, ndarat bas bertin nandena nari erkiteken labo usaha bayi ndai, tetapi erkiteken karena usaha nande si mengandung. Jadi, bagem pemere Dibata i bas kegeluhenta kerna kegeluhen si mbaru enda, si jadi penyemangat pergegeh akap kami man banta, gelahna patut kita tetap ngataken bujur man Tuhan. Ya. Ras kegeluhen si mbaru enda memang maba keselamaten man banta kerina. Sebab adi labo kita ngaloken geluh si mbaru, maka labo banci kita ngidah Kinirajan Dibata e. Labo banci kita bengket ku bas Kinirajan Dibata adi la kita ngaloken geluh si mbaru, bagi kai si ikataken Jesus man Nikodemus. Bas Yohanes 3 ayat 3, ikataken Jesus man Nikodemus nina, "Kukataken bandu, ise pe labo nggejap Dibata Rajana adi la kin ia tubuh pedua kaliken," nina. Jadi, em keuntungenta adi kita ngaloken kegeluhen si mbaru bas Dibata nari, kita pe banci iatanken i bas Kinirajan Dibata e pagi. E maka kegeluhen si mbaru enda i bas kegeluhenta gundari pendahin Kesah Si Badia, e si erdahin bas kita. Pendahin Kesah Si Badia enda erbahanca kita sadar i bas dosa-dosanta nari. Pendahin Kesah Si Badia enda me nalangi pusuh peratenta, maka sigejapken kinilatuanggungenta e i lebe-lebe Dibata, ras e me erbahanca turah pertobaten i bas kita, i bas kelepakenta, i bas dosa-dosanta nari. Pendahin Kesah Si Badia si lit i bas kita, erkiteken kita enggo ngaloken geluh si mbaru ndai me, erbahanca kita rusur menyadari kai si la payo, kai si la benar, si lakoken, si la sentudu ras peraten Dibata, guna menyadarkan kita bahwa ini tidak baik, ini tidak layak, ini tidak pantas. Bage kira-kira. Iya, e maka siakuken maka tuhu-tuhu kita memerlukan Juru Selamat i bas geluhta enda. Tanpa Juru Selamat kita tidak akan bisa selamat. Bage ia kira-kira. E maka berikutna, engkai maka kita ngataken bujur man Tuhan, si peteluken arah kekeken Jesus e pe mereken pengarapen geluh man banta. Ada pengharapan yang kita miliki melalui kebangkitan Kristus. Pengarapen e lit bas kita, erkiteken kita enggo ngaloken geluh si mbaru ndai, lit pengangkan bas kita bahwa ada harapan yang terus bisa kita dapatkan ketika kita mengalami berbagai macam situasi i bas kegeluhenta enda. I bas situasi kai pe si hadapi kita, lit tetap turah pengarapen si erbahanca la kita putus asa, la erbahanca kita patah semangat. Sekalipun mungkin bas perbeben geluhta enda, maun-maun siakap tempa lanai lit dalan pulah, tempa lanai lit jalan keluar, tapi ketika Roh Allah, ketika kuasa kekeken Kristus erdahin bas kita, kita tetap bisa memandang hal yang baik di depan. Nah, endam pengaruhna, endam dampakna man banta, i bas kita ngaloken kekeken Jesus e, turah tetap pengarapen si mbaru i bas kegeluhenta, katawari paksa pe. Iya, pengharapan dalam Kristus itu bukan sekedar optimisme manusia, tapi jaminan yang diberikan oleh Allah sendiri. Kita bisa menjalani hidup tanpa takut akan masa depan, karena kebangkitan Yesus menjamin bahwa hidup kita ada dalam tangan Tuhan, nina. Iya, perpulungen si kelengi Tuhan, arah kekeken Kristus i bas si mate nari nge maka sialoken kegeluhen si mbaru e. Adi enggo sialoken kegeluhen si mbaru e, ertina kita enggo jadi sikerajangen Dibata. Adi kita sikerajangen Dibata, kita anak-anak Dibata. Adi kita anak-anak Dibata, e maka kita pe ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari. Adi bas bahasa Indonesia mungkin lit terjemahan ngatakensa kita adalah ahli waris. Kita adalah penerima waris. Enda pe itulisken Petrus bas ayat 4 enda ndai. Iturikenna man banta maka pasu-pasu si mbelin si ibereken Dibata e isikapken Dibata i Surga, nina. Isikapken Dibata i Surga warisen si iberekenNa man banta e. Ras warisen e la banci ceda, la banci macik, ntah pe la banci luntur. Beda dengan warisan yang kita terima di tengah-tengah doni enda, ya. Umumna warisen si ialoken kita bas tengah-tengah doni enda, akap kami mungkin banci ceda, banci luntur, tah pe banci macik. Contoh simpel saja, lit si idah sekalak anak misalna, mejile kel me, bali ras nandena. Nandena pe mejile, anakna pe mejile. Tapi pasti ada perbedaan ketika sudah keketurunenna. Lanai bagi persis kel bagi nandena ndube bage ia. Em cidahken salah sada kap kami kerna warisen kecantikan nande man anak diberu misalna, pasti ada lunturnya bage ia. La kerina, la utuh. Nah, jadi beda dengan warisan yang dijanjikan Allah kepada anak-anaknya, warisan si isikapken Dibata i Surga e la banci luntur, la macik, nina, ya. Ya, kai kin warisen si isikapken Dibata e? Adi si oge Epesus 1 ayat 10, lit je ituliskenna, erta-erta si mulia. Erta-erta si mulia isikapken Dibata man anak-anakNa, nina. Ras akap kami enda me jadi perayakenta i bas kita ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Tujuan akhirta bukan berada di dunia ini, tapi tujuan akhirta adalah bisa bersama dengan Kristus, menerima warisan Kristus i surga kelak ras Dibata. Ya. Adina lit ka ndu kalak njanjiken man banta misalna, "Sabar kam, piga-piga waktu kari ku depan, kubereken kari sada juma si mbelang man bandu," nina. E maka, tek kita nandangi kai janjina ndai. Adi tek kita, tentuna kita pasti membangun komunikasi yang baik terus ras si pemere janji ndai. Pasti kita selalu membuka kesempatan untuk boleh bersama-sama, untuk boleh berkomunikasi, atau pe erbahan si mehuli nandangi kalak si njanjiken warisan ndai. Enda secara doni saja, ya. Sebab kai, gelahna warisan si enggo janjikenna ndai tuhu-tuhu pagi banci iberekenna man banta. Bage ia. Nah, tapi adina enggo janjiken kalak akapndu sada hal man banta kerna warisen taneh lah misalna. Tapi labo diateta pe kalak si njanjiken ndai, atau pe labo sibangun komunikasi ras kalak si mberekensa ndai, pagi ke doni enda pe tah lupa ia man banta. Jadi banci ka nge bagenda siban maksud kami secara sederhanana kita berpikir, guna banci terus kita dekat dengan Tuhan yang pemberi janji warisan itu, gelah kita pe ingetna lalap bage ia. Gelah kai si janjikenna ndai pe tuhu-tuhu pagi banci sialoken. Tapi adi la akapndu siinget ia kentisik pe, sanga perlu e nce akapndu kita siinget, bagi jelma ndai lah akapndu sanga perlu ngenca ia inget. Mungkin dua telu kali banci kita ingetna, tapi seterusna mungkin lanai ia merhat pe nandangi kita, bage ia. Jadi, kami mengajak hanya logika-logika sederhana saja kita, bagaimana kita boleh menjadi ahli warisnya Tuhan, memperoleh janji yang diwariskan Tuhan itu, dengan tetap kita berkomunikasi, membangun hubungan yang baik dengan Tuhan. Iya, e maka seterusna perpulungen ni Tuhan, sope denga sialoken, ya, sope denga sialoken janji Dibata ndai. Warisen, pasu-pasu si isikapken Dibata si man banta e i bas surga, bas doni enda kita nggeluh denga. E maka selama kita nggeluh bas doni enda, kita harus tetap berjuang. Ya, kita harus tetap berjuang gelahna bagi kata kami ndai, ula sempat lupa Allah kepada kita. Gelah ula sempat kita lanai pagi dat warisen si enggo ijanjiken Dibata nandangi anak-anakNa enda ndai. Ya, dalam proses perjuangan enda me melala tantangen, melala hal-hal si erbahanca kadang mungkin lupa kita nandangi Dibata si enggo njanjiken kai si wariskenNa atena man banta ndai. I bas tantangen si perjuangen si lakoken i tengah-tengah doni enda ndai, harus kita ndeher tetap ras Dibata. Adi bas Kitab Masmur, ogenta si pertama ndai, maka ikatakenna je Tuhan jadi sekawalna, Tuhan jadi gegehna, maka banci ia ngaloken kemenangen. Pemasmur menyadari, la lit kemampuan, la lit gegeh bas ia, adi la kin je Tuhan, adi la erkuasa je Tuhan, la lit je gegeh Tuhan, maka ia la mungkin mendapatkan kemenangan. Bage pe kita bas perjuangenta, i bas kita ndalani kegeluhenta ngelawan dosa, musuhta adalah dosa. I tengah-tengah doni enda, andalken terus Tuhan. Hadirkan terus Tuhan, gelah kita pe bagi pemasmur ndai akan keluar menjadi pemenang, akan memperoleh kemenangan. Ya. E maka seterusna perpulungen ni Tuhan, i bas kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata si mbelin e arah kekekenNa i bas si mate nari, ras kita enggo jadi ahli warisNa, bagi kata kami ndai, si penerima waris bukan berarti hanya diam-diam saja, bage kira-kira. Bukan berarti hanya menunggu tanpa berbuat apa-apa, tanpa melakoken kai pe, bage ia. Kai si harus silakoken gelahna tetap warisen e jadi milik kepunyaan kita, alu kai sijaga gelahna kita tetap jadi pewaris. Kita harus tetap menjaganya dengan iman. Kita harus menjaganya alu kinitekenta, ya. Nah, kinitekenta e sijaga bukan berarti hanya ketika kita hanya secara pribadi berhubungan dengan Tuhan, tapi tidak terlihat di dalam kehidupan sehari-hari. Menjaga iman itu adalah melakukan kehidupan kita seturut dengan kehendak Allah. E ertina menjaga janji Tuhan yang diwariskan itu melalui iman kita. Bage ia. Ya. Jadi, akap kami, mari bagi pemasmur ndai kita, gelahna tetap mindo gegeh ras kuasa i bas Tuhan nari, i bas pertarungen si ilakoken i bas tengah-tengah doni enda, maka kita pun tetap akan keluar menjadi pemenang. Tambah si e, kai si ilakoken pemasmur, tidak sebatas hanya mengucapkan, "Aku keluar sebagai pemenang karena kuasa Tuhan, aku keluar sebagai pemenang karena gegeh Dibata," tapi pe ikatakenna, ermomo ia, isaksikenna, bage kira-kira, ya. Ermomo ia man kalak si deban, kerna kai si enggo igejapkenna, kerna kai si enggo idatkenna arah Dibata e nari man kalak si deban. Gelahna kalak si deban pe meteh bahwa Allah itu luar biasa, bahwa Allah itu punya kuasa yang sanggup untuk membawa setiap orang atau anak-anakna si erpengarapen, si mindo gegeh man bana, keluar menjadi pemenang dalam setiap pergumulan, dalam setiap persoalan geluh. E maka iakap kami pe jadi sada penjempa man banta, bagi pemasmurlah kita, sisaksiken kegeluhen si mbaru si enggo sialoken i bas Dibata nari i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, kekeken Yesus enda bukan hanya sebuah peristiwa sejarah yang cukup kita kenang atau pe cukup hanya sirayaken bage kira-kira. Tetapi kekeken Yesus enda adalah sebuah kebenaran si harusna mampu mengubah kegeluhenta. Si harusna mampu mengubah cara pandang kita, mengubah cara berpikir kita, bage ia. Jadi lit telu hal si jadi kesimpulen i bas perenungenta i bas berngi si sendah, bahwa kebangkitan Yesus mengalahkan maut itu memberikan hidup yang kekal bagi kita kelak di sorga. Si peduaken, kebangkitan Yesus memberikan hidup yang penuh pengharapan. Artinya ada terus pengharapan yang baru, yang turah i bas kegeluhenta, i bas pusuhta sekalak-sekalak, i bas kita ndalani kegeluhenta. Ras si peteluken, kebangkitan Yesus menuntun kita untuk hidup dalam kebenaran. Jadi telu hal enda si jadi kesimpulen akap kami si banci menjemba kita untuk tetap ngejapken uga belinna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta, makana tuhu-tuhu kinikeken Kristus e mereken kegeluhen si mbaru bagi tema si ibereken ndai man banta. Mari sicidahken maka kita enda kerina anak-anak Dibata, si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru arah kegeluhenta sekalak-sekalak, i ja pe kita ringan, kai pe si dahiken, gelahna teridah bahwa kita sudah menjadi anak-anak Allah yang hidup baru. Sibarem si banci peseh kami man banta arah khotbahta sendah, Tuhan si masu-masu katana man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo isehken kami Tuhan kerna kataNdu nandangi kami kerina perpulungenNdu. Bapa yang menyempurnakan setiap pernyataan yang boleh kami sampaikan ya Bapa, Gelahna banci lebih sempurna iangkai kami kerina perpulungenNdu. Kai si jadi sura-suraNdu arah kataNdu si jadi perenungen kami bas Paskah si peduaken enda. Tuhan si mpengasup kami maka banci pe kami jadi saksi-saksiNdu, selaku kami anak-anakNdu si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru arah kekeken Kristus. Mbabai kegeluhen kami pe tetap reh ulina tep-tep wari bagi si ngena ateNdu. Tuhu la lit kengasupen ras gegeh kami, e maka tetap kami mindo gegeh ras kuasa Tuhan si mperlengkapi kami. Bujur Bapa, ertoto kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, guna pengakun kinitekenta, mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i japa pe ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kemenangen Jesus Kristus arah kematen mereken keriahen ukur ras kemalemen ate man banta. Maka siendeskenlah persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Ihir kita ngendesken persembahen sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 419. Mari ras kita ertoto guna pertoton persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si perkuah, si perkeleng, tetap kami reh ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan, i bas kerina kiniulinNdu si isehkenNdu man kami sekalak-sekalak. Tuhu la ngasup kami ngukuri uga belinna keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kami. E maka tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Bapa. Bapa si perkuah, i bas kesempaten enda pe ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami, o Tuhan. Pasu-pasu persembahen kami enda, gelah banci pe ipakeken guna kiniulin bagi si ngena ateNdu saja. Ajari kami tetap erbeluhna ngendesken persembahen si terulin ku adep-adepen Tuhan. Terlebih pengasupNdu kami ngendesken geluh kami jadi persembahen si nggeluh. Bapa si perkuah, Kam dage tetap si ngajari kami dingen si masu-masu kerina pemere si lit i bas kami. Segelah beluh pe kami makekenca jadi kiniulin-kiniulin i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, tetap kami ertoto ngendesken geluh kami ku bas tan Tuhan. Rikut pe ertoto kami paksa enda Tuhan ngendesken pendeta kami si mengikuti sidang Majelis Sinode i Sukamakmur, wari enda enggo berkat pendeta kami ku Sumatera. E maka selama ngikuti sidang sinode enda pe, Tuhan tetap si mereken kesehaten man pendeta kami. Segelah kerinana jadwal si enggo iaturken banci ikuti alu mehuli. Dingen kerinana persidangan-persidangan si enggo iaturken pe, tuhu-tuhu banci maba kiniulin nandangi perdalanen Gereja Tuhan GBKP si malem enda. Kerina peserta sidang pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah tutus ia kerina ngikuti persidangen enda. Terpuji termulia gelar Tuhan tetap arah perdalanen sidang Majelis Sinode enda. Ertoto pe kami, Tuhan, ngendesken anak-anakNdu, kekelengen kami, Tuhan, i bas pemulihen kesehatenna. Bujur ikataken kami man baNdu, erkiteken kekelengen kami Bolang Daniel Sibarani, enggo ka banci ia mulih ku rumah i bas rumah sakit nari. I bas proses pemulihen kesehatenna pe tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan, Kam tetap si erkuasa, Kam tetap si erdahin, dingen masu-masu kai pe si aloken kekelengen kami enda, baik pangan inemen tambar si ialokenna, o Tuhan, kuasaNdu maler guna banci pe mereken kesehaten si sempurna nandangi orang tua kekelengen kami enda. Bage pe, o Tuhan, kekelengen kami, senina Moria kami, Nande Tabita Tarigan, si lit i Sintang. Bapa, Kam si ngidah situasi kegeluhenna, kai si jadi keluhenna, o Bapa. Arah kiniteken kami si mbages, tek kami, Tuhan, la lit si metahat i bas Kam. E maka, tuhu-tuhu jadi pengarapen kami si mbelin man baNdu, o Tuhan. Maka kekelengen kami enda pe banci pulah i bas sakit pinakit si lit i bas kulana paksa enda. Erkuasa Kam nandangi kerina usaha-usaha si ilakoken kekelengen kami enda guna perobatenna pe, Bapa. Kam pe tetap si mereken pengarapen si nteguh man bana ras keluarga kerina, segelah tetap ia erpengendes ku Tuhan i bas situasi kai pe si reh nandangi kegeluhenna. E maka endesken kami tetap kekelengen kami enda ku bas tan Tuhan, kinitekenna paguh tetap man Tuhan. Bage pe orang tua kami kerinana Saitun, o Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia sekalak-sekalak i bas kegeluhenna. Segelah i bas ndalani kegeluhenna tep-tep wari pe, gegeh Tuhan tetap serta i bas ia. Terkhusus iendesken kami kekelengen kami, orang tua kami Tigan Abel Telambanua, Biring Christopher Barus, bage pe Bulang Yudi Bangun. Tuhan si ngidah kerina situasi orang tua kekelengen kami enda. Pengarapen kami, Tuhan, gegehndu tetap banci erdahin i bas kekelengen kami enda, gelah e pe jadi gegeh si mbaru man bana gubas ia ndalani kegeluhenna tep-tep wari. Terlebih keriahen ukur si erna i bas Kam nari tetap jadi sikerajangen orang tua kami enda, gelah arah keriahen ukur si lit i bas ia pe maba kesehaten ku daging kulana. Bage pe Bapa, ertoto kami man kami kerina perpulungenndu, si enggo iatankenndu muat bagin radu ras kami ersembah man bandu i bas rumah pertoton enda. Kam, Tuhan, tetap si masu-masu kerina kegeluhen kami, masu-masu kerina pendahin kami, masu-masu kerina usaha-usaha si idalanken kami, gelahna kerina kami pe nggejapken belinna keleng ate Tuhan, kiniulin Tuhan i bas geluh kami sekalak-sekalak. Bage pe kerina anak-anak kami, Tuhan, Kam tetap si jaga kawali, terlebih si ndauh bas kami nari, gelah ia pe tetap lit i bas kepkepen Tuhan saja, ietehna maka ia anak-anak Dibata, si banci itandai kalak arah kai si dalanina bas kegeluhenna. Bage pe anak-anak kami kerina bas tumbuh kembangna, Tuhan tetap si masu-masu ia sekalak-sekalak, gelah anak-anak kami enda pe kerinana tetap jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan. E maka iendesken kami tetap kegeluhen kami tep-tep wari, i bas kami ndalani geluh kami i bas tan Tuhan saja. Bage pe Bapa, kenca dung kami erkebaktin enda, mulih ka kami ku jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan si nemani kami bas perdalanen, seh kami ku jabu kami lit i bas sehat mejuah-juah, dingen keluarga pendeta kami si tading i bas ingan enda pe Tuhan si nemani jaga kawali, gelahna kerinana pe tetap lit i bas kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Rikut pe istirahat kami berngi enda tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan, Kam si jaga kawali kami, o Bapa. Bujur Bapa, alemi kami bas salah dosa si bahan kami, segelah metunggung pe kami tetap ngendesken kerina pertoton syafaat kami, rikut pe persembahen kami ku bas tanNdu. Reh kami erpengendes i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, guna perpadanen man Dibata, iundang radu ras kita kerina tedis. Meherga kal kita i bas mata Dibata, e maka ipulahina kita i bas kuasa kematen nari. Tek nge kita maka kita meherga i bas mata Dibata? Nggit nge kita njaga dirinta, tanda kita meherga i adepen Dibata? Mari sirenungken i bas paksa teneng. Sipepaguhi perpadanenta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden GBKP nomor 286, siendeken bait 1, 3 ras 4. bas Kam, o Juru Selamat, dame sehat diriku. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Sialoken pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Petetaplah ukurta, ulanai mbewat-mbewat. Dalankenlah peraten Dibata ras nggeluh bagi si ngena ateNa. Beritakenlah kerna perbahanenNa si mbelin ku kerina bangsa i doni enda. Ialah si ngkuhi kita alu kerina si mehuli, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita arah Jesus Kristus, gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.